peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui Tachileik Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ le, shehˆ nyi hk'a dehꞈ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te peuˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hoˆ kawehˇ bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve bon lawˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw la gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ le, maˍ ve sheˆ ve kanˉ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ le, kanˉ lonˉ maˬ shehˆ maˬ yawˇ te taˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, bon hkawˇ maˍ ve, maˍ ve sheˆ ve leh gu na-e ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh kanˉ lonˉ shehˆ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to te taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve kanˉ lonˉ chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'awˇ leh te chehˇ le k'oˆ k'o, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. James Smart tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, သင်ကြားခြင်းမရှိသော အသင်းတော်သည် သေနေသော အသင်းတော်ဖြစ်သည်။ Maˍ ve sheˆ ve maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, suh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la k'o, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ k'oˆ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kanˉ ceh tiˉ ngaˬ hui shawˍ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve kanˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. RE k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, yaˇ ehˉ ve kanˉ ngaˬ hui shawˍ ve yoˬ. Chi pa taw, RE kanˉ chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhꞈ a yeˇ maˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ oˬ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ shi htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve maˇ cawˬ k'o, suh taˍ ve ceuˇ caˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw teˇ hpaˍ henˇ yuˬ ve maˍ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ g'a te le k'oˆ k'o, awˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Womb to beyond. Teˇ naꞈ htaˇ tiˉ k'o, womb to tomb k'oˆ ve yoˬ le. G'uˇ peˬ hk'aw te leh awˬ hk'aw leh tuˍ hpu hk'aw loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ ve cawˬ ve maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, womb to beyond le. Ngaˬ g'uˇ peˬ hk'aw lo ceh tiˉ, g'uˇ peˬ hk'aw lo taˍ paw la ve, taˍ hu la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, taˍ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ le, suh peuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chaw G'uiˬsha geh lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, learning is process le. Henˇ jawˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Aˉ cawˬ law ma hk'e le henˇ peuˬ kaꞈ le, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ a sehˉ maˇ pyehˆ le, ngaˬ hui te chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shi htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le le, henˇ ve jawˬ ve maˍ ve sheˆ ve kanˉ k'oˆ la ve teˇ htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shi htaˇ k'oˆ hk'e le g'uˇ peˬ hk'aw te leh le, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve law k'oˆ ve le. A shaꞈ chiˇ neˇ ve awˬ yanˇ, g'uˇ peˬ hk'aw taˍ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh le, yawˇ a shaꞈ taꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ, chaw mawˇ haiˉ le, chaw mawˇ, chaw mawˇ k'oˆ lonˉ hk'a gaˬ naˉ ne le, chaw mawˇ lonˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui chaw henˇ ve jawˬ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ chi daꞈ jaˇ le k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ teˍ daˇ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ piˇ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ piˇ oˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi co-e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la-oˬ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ ceh tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ le. Cuˇ yiˍ ceh tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh le, awˬ taˇ hk'aˬ ma mvuh hk'aˬ ma uiˍ leh le, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma gehˬ kaꞈ le, yehˇ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ-oˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ-oˬ. Le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw leh, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ceh tiˉ piˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, bon cuˇ yiˍ ngaˬ hui piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ ve law k'o le, hk'aˬ hk'e ve haꞈ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la htawˇ kaꞈ le, daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai gaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, g'uiˬ law sha law ngaˬ hui doˆ keu taˍ ve pa taw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ ceh tiˉ piˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Bon cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui piˇ tuˬ awˬ pon loˍ la-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te leh, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh le, naˉ ne le, g'uiˬ law sha law maˇ heˆ leh maˇ hpehꞈ leh laˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw henˇ yuˬ ve k'oˆ ve, maˍ ve k'oˆ ve g'a cawˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le le, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ k'ai leh le, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ mui daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ le, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ la tuˬ, peuˬ leh ngaˬ hui ve co ha le, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon le, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 4 te leh 9 yaꞈ sheh htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a maˍ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh maˍ piˇ k'oˆ ve law k'oˆ ve le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ peu ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ. Yaꞈ nyi co-e le, maˍ hpfuhˇ maˍ yaꞈ ve le, awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ baˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yonˍ ve oˇ ve chi g'awˆ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve law k'oˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ la-oˬ ve law. Hk'aˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ lawn ngaˬ hui maˍ leh, g'uiˬ law sha law awˬ lawn maˍ ve k'oˆ ve chaw le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai htaˇ hehꞈ, Sunday school, church school ngaˬ hui k'ai htaˇ hehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ g'a ve le, henˇ jawˬ g'a ve, g'uiˬ law sha law awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ lehˬ church school maˇ heˆ k'o Sunday school yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˆ piˇ maˍ piˇ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a maˍ tuˬ le. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ ceˇ, yaꞈ k'aw te toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a jehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'uiˬ law sha law maˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ tuˬ ve chi, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ vuiˬ maˇ heˆ. Yehˬ k'a hk'aw lo a lawˉ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo taˍ leh g'uiˬ law sha law maˍ piˇ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a hk'aw lo a lawˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'a maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a maˍ ve yoˬ. A sho-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ maˍ paˍ sheˆ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a lawˉ peuˬ taˍ leh henˇ yuˬ ve law. Hk'e ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ geh awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ lawˬ le. Church school laˬ leh, bon yehˬ hk'aw laˬ leh, henˇ jawˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh te g'a hpehꞈ tuˬ ve chi, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ nawˬ hui yehˬ lo laˬ leh ca te laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a te piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော့ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ, လမ်းဝ၌ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve awˬ hk'aw k'o, လမ်းဝ၌ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, maˇ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e leh maˍ piˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ haiˬ jaˇ k'oˆ maˇ ne k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Taˍ haiˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ maˍ ve pa taw, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ maˇ ne. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ tawˍ g'a ve pa taw, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui သူငယ်သွားရာလမ်းဝ၌ le, yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon le, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve chaw အပြန်အလှန် le, na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve lawˬ le. Church school mvuhˇ shawˉ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu henˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ piˇ tuˬ loˍ ve le. Hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ piˇ tuˬ loˍ ve le. Loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a ga tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le, g'a ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve lawˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ ceh tiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui le, teˇ g'aˇ le le ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn, hk'aˬ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la leh heh la cawˇ ve awˬ lawn, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 3 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ leh awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi uiˍ la heh la maˇ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ ehˉ teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 3 te leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ chi le awˬ yawˇ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yawˇ yawˇ chi awˬ hk'a deꞈ te shiˍ leh awˬ yawˇ shiˍ peu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ lo ce le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ hk'e leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˆ caˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yawˇ chi awˬ haˉ pui de lo ce ve yoˬ. Haˉ pui de lo chi awˬ miˬ shaˍ paˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yeˬ tiˉ k'o yeˬ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ ve, mvuhˇ cha chiˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'ai goˇ k'ai leh suhˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ yawˇ chi awˬ aˉ chuˇ buiˇ hawˉ lo ce ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ hoˆ taˍ ve pa taw uiˍ la maˇ g'a, yeˬ la maˇ g'a ceˇ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ce ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ le. 30 pun, 60 pun, 100 pun maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ ehˉ teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chaw awˇ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ-a kaꞈ haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ g'a ve chaw le, awˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a sheh htaˇ awˬ yawˇ shiˍ paˍ ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Shiˍ keu piˇ-a ve yoˬ. K'oˆ maˍ piˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ haꞈ yuˬ paˍ chi awˇ moˍ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ moˍ chi awˬ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le yoˬ le. Shiˍ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh g'awˆ caˇ ve k'oˆ ve hk'e le le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Saˍtanˍ chi laꞈ haˉ ngaˬ hui ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve htaꞈ laꞈ haˉ yuˬ tawˆ sheˍ ve k'oˆ ve le. Laꞈ haˉ yuˬ tawˆ baˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'a hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, naˍ paw teˇ k'o cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ a ka puiˉ ce. Naˍ paw cawˬ ve yoˬ, maˇ kaˇ. Teˇ paˉ loꞈ e k'o teˇ paˉ tawˆ e ve naˉ nehˬ le, naˍ paw cawˬ kaꞈ maˇ kaˇ law. Mehˆ shiˍ mawˬ ve yoˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ nyi mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw chehˇ ve, naˍ paw tiˉ k'o na ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ le naˍ le. Na ve ceh hpehꞈ leh maˇ kaˇ k'ai, a shu yawˇ ve aˬ yonˍ leh yawˇ kanˉ ma chehˇ le naˍ le. Naˍ baˬ teˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ haˉ pui de loꞈ ce ve awˬ yawˇ miˬ shaˍ paˇ ve yoˬ. Miˬ shaˍ cawˬ ve pa taw yawˇ chaw awˬ yeˬ yeˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ geu maˇ tcuhˆ naˉ ce. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ cha chiˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ k'ai gu k'ai ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw hk'aˬ hk'e le ve law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, oˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'aoˍ maˍ laˇ k'o na sha jaˇ neˬ le, awˬ g'aˇ g'a daꞈ jaˇ k'oˆ ve laꞈ haˉ teˇ hk'awꞈ nyi ma tuꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ mawˇ la laˇ ve maˇ heˆ leh, haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo e leh te loˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te g'a le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ gu k'ai ve, aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve bon hkawˇ kaˇ ve oˇ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na maˇ doˆ keu taˍ ve pa taw yoˬ. Maˇ tcuhˆ naˉ, laꞈ haˉ tiˉ k'o ha lehˬ jaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, a loˉ yaꞈ nyi saˍ laˍ ma awˬ nawˬ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na sha jaˇ neˬ k'oˆ ve ce k'o le, yoˬ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi saˍ laˍ ma meh aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ mawˬ le. A, naˍ teˇ na sha jaˇ k'oˆ ve, hk'e kaꞈ a nawˬ k'oˆ ve k'o ce le. Na sha jaˇ ve yoˬ. Na mehˍ jaˇ. Laꞈ haˉ teˇ k'o nyi ma hpfuhˇ jaˇ. Bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ awˬ yeˬ yeˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuh la laˇ ve teˇ htaˇ, mehˉ k'ai luˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve lawˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˉ chu bui hawˉ lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ le, maˇ uiˍ la g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o le, ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ k'oˍ kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo hoˆ zuhˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ ve, shu aꞈ kawehˉ ve le, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ ceh tiˉ te gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hoˆ zuhˇ taˍ ve law k'o, ngaˬ hui ve awˬ yeˬ oˇ ve chi yeˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma ngaˬ hui g'a kaˇ kaꞈ, teꞈ la maˇ g'a, nawˇ la maˇ g'a le. A shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ hk'e leh miˬ hkuiˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e leh te ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la leh le, maˇ la hpoˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ doˆ keu taˍ leh, haꞈ ve sha ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh htaˇ, saˍ laˍ ma g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw hui yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, na yuˬ ve hk'aw, na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ htaiꞈ ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui teh ve maˇ heˆ sheˍ le. Kaˇ ve yoˬ, na yuˬ ve yoˬ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ a le. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ g'a law k'o, maˇ g'aꞈ te law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ law. Hk'e k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve a poˍ ehˉ chi, tawˇ pawˍ haˉ ehˉ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve le. Awˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, haꞈ yuˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Bon hkawˇ hk'aˬ ma daꞈ leh awˬ yawˇ hk'aˬ ma maˍ kaꞈ, haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ kuiˬ piˇ law le. Bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve miˬ hkuiˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ yawˇ sheˍ keu peuˬ k'o hk'e ceh maˇ baˬ law. Aˬ htoꞈ ma te le k'o hk'a dehꞈ mvuhꞈ tawˆ la laˇ k'o hk'a dehꞈ g'a yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a gaˆ hpoˆ piˇ ve yoˬ. Loꞈ a laˇ k'o miˬ hkuiˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a puˍ piˇ ve, g'a shawˍ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e htaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ yawˇ oˇ ve chi awˬ yeˬ hk'a dehꞈ yeˬ daꞈ leh maˇ la hpoˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo doˆ keu taˍ ve kaꞈ, le, miˬguiˬ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ lehˬ maˇ daꞈ puiˉ law k'o kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a gu shawˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, gu kawˍ gu shawˍ leh awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve, daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo cawˬ ve awˬ ti, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo cawˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shehˆ nyi shehˆ haˉ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a doˆ keu taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui doˆ keu taˍ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, chaw teˇ hk'aˇ ceh chi teˇ mvuhˇ g'awˇ ngaˬ hui henˇ cawˬ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu kawˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ te biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.